Parolas verso Dio, la naskic urbo de Esperanto. Core salutas vin, gesignoroi, la Varsovia skipo della Polar Tradio. Sabate la 19 de septembro 2012 en la 997 elsendo, Esperanto elsendo, tutte aparte, Barbara Pietrzak, Gabi Kosiarska, kaj Maciej Jaskot. Pravis sia tempe iu el niei auscultantoi che la comenziginta jam en Junio Monda Fest 2012 inauguras serion de interesegei distanciei eventoi kiel congressoi, sed ne nur. Verdire, gi dauras gis la 12 de septembro, do gis morgau, sed ni jam exis che pere de la creita de ECI platformo, jam inter la 1 cae 4 de octobro ocasus reta conferenzo pri aplicoi de Esperanto en scienzo cae tecnico. Caest. Hierau finigis la kvina Richenhava, cifoje distanza, scienza simpozio organizita de la interlinguisticae studoi de la Poznana Universitato. Al la tradizio de fizicae autunae sesioi apartenis la tui poste comenzirant arcones. Ciare pro la pandemio en la programo la organizantoi de la artei confrontoi en Esperanto proponis la presenton de archivai vohoso filmoi el arcones rencontigioi de la jaro 1991-2006. En nia program informom accompana alla nun alcendom ni presentas la ligon alla YouTube canalo kie troviras tiui ci filmoi ebligantei al multei regiui eventoin de antam plurei iaroi, al aliei conatigi con ili. Kiel invito servo fragmento della canzono Se vi amas de Jean-Marc kai Natasha, kiun ili cantis la unuan foion dum arcones 2015, antau fine iaroi. Grande mia mondo, en frenesa mia medio, ciu havo amican rondon, ciu havo familion. Serciu ordon en la caoso, shatu aman varmezzon magia, caia preso in cima ne toson, cae ne perdu no alian. Nia vivo, nur tiam aloras, tiam estas, apude iu, manche il mano, coro c'è il coro, cae anima puta animo. Trovas profundan senso se vi amas homon alia, se vi amas pri kiu pensi, se vi amas por kiu vivi. Nia vivo nur tiam aloras, kiam estas apude iu, manĉe il mano, c'è il coro, cae anima put animo, vi ricevos clare respondem por demande viai, se vi amas amica mondon, se vi amas ciu. Do, antau quin iaroi, che la unua audis citiun belegan canton de Jean-Marc kaj Natasha, se vi amas, la publico de la tiama Arcones. Sed nun, gesignoroi, quelcae vortoi pri la programen havo de nia nun alsendo. Do, baldo vi audos nian cultur teman cronicon, secfe en la felietono pri coninda Polando, vi excios, cial
numiare la urbo Kalisz festas la jaron de Fibiger familio. La Esperanto comuma informo rilatas al alia artisto Bertil Wennergren, kiu kelkfoje gastis en Arkones, sed la informo rilatas al liaj aliaj gravaj atingaĵoj en nia Esperanto komunumo. Fine ni renkontiĝos leterkeste. Bonvenon kaj ĝuu la programon, gesinjoroj. Nuniare pasis la 1 de augusto la quincenta naskiĝdatreveno de la lasta pola reĝo el la dinastio de Jagiellonoj, Sigismundo Augusto. Tiu okaze en la muzeo de Czartoryski Princoj en Krakovo daŭras ĝis la 31 de januaro ekspozicio Sigismundo Augusto, la reganto kaj bibliofilo. Ĝi enhavas 21 eksponaĵojn, presaĵojn, manuskriptojn kaj mapojn el la kolekto de la biblioteko de Czartoryski Princoj. Krom la verko de Nikolao Kopernik de Revolutionibus Orbium Celestium, la vizitantoj povas rigardi la eldonitajn en la 16 jarcento verkojn de Martin Kromer, de Origine et Rebus Gestis Polonarum, de Joachim Bielski Pola Kroniko kaj de Jan Hurburt, regiae statutoi cae privilegioi. Inter la exponagioi troviĝas ankaŭ verkoj de franca astronomo cae vojaĝanto Guillaume Rondelle cae de la itala humanisto Galeotto Marzio. Ciui libroi havis samajn kovriloin, cae sur la unua paĝo referenze alla citaĵo el Homero troviĝas la surskribo Monumento de Sigismundo Augusto, la reĝo de Pollando. Post la morto de la reĝo, la biblioteko ne nur estis ŝanĝanta sian lokalizon, sed ankaŭ posedantojn. El inter 4000 volumoj konserviĝis iom pli ol 630, sed daŭre sur la merkato reaperas unuopaj ekzempleroj el la reĝa biblioteko. En la Reĝa Kastelo en Varsovio ĝis la 6 de decembro estas rigardebla la unua ekspozicio dediĉita al la kreado de Tommaso Dolabella. Ĝi memorigas la figuron de la nun subtaksata kaj forgesita kortega pentristo de la polaj reĝoj el Vaza dinastio el la dexesa dexepa jarcentoj. La ekspozicion akompanas verkoj de aliaj veneciaj pentristoj, tiei kiel Jacobo Palma il Vecchio, Giovanni de Monte au Domenico Tintoretto. Krome estas presentatei specimenoi de la luxa dexes jarcenta venecia artmetio. Dolabella estis la autoro de la unuaj en Pollando modernaj grandformataj religiaj tolaĵoj. La artisto riĉigis la polan pentroarton de ĉi tiu epoko per la apliko de lumo kaj koloreco de la sudo, per sia pentrista impresigemo kaj facila uso de peniko. Liaj grandformataj tolaĵoj kun multaj figuroj, profunda perspektivo kaj videbla dialogo de la portretitaj personoj atestas pri la eksterordinara talento de la pentristo. En la ekspozicio estas prezentataj 22 pentraĵoj de Tommaso Dolabella, pruntitaj tiucele en la krakovaj kaj apud krakovaj preĝejoj kaj klostroj. En tute estas ekspoziciataj 10 artobjektoj el preskaŭ 30 institucioj. Multaj, speciale por la ekspozicio, estis subigitaj al konservistaj laboroj. Parolas Pola Retradio en Esperanto.
Kalisz estas unu el la plej malnovaj loĝlokoj en Pollando kun kontinua enloĝateco ekde neolito tra bronza epoko, frua fera epoko ĝis la periodo de romia influoj kaj frua mezepoko, kiam meze de la dektria jarcento ĝi ricevis la urborajtojn. Multaj elmontras la gravecon de Kalisia, en latine, iam troviĝanta ĉe la tiel nomata sukcena itinero. Sed ne la historio de Kalisz interesas nin hodiaŭ, sed aparta evento, kiu okazis tie komence de septembro. Nome la urbaj instancoj de Kalisz proklamis tiam solene la jaron de Fibiger familio, kiun ĉeestis inter alie la nun vivantaj membroj de la familio. Por ekscii pri la meritoj de la familio por la urbo, ni devas retrorigardi al la kvardekaj jaroj de la deknaŭa jarcento, kiam plej verŝajne el Aŭstrio venis al Kalisz Karlo Gottlob, lignaĵisto produktanta ankaŭ klavinstrumentojn. Lian talenton heredis filo, jam naskiĝinta en Kalisz, Arnold Fibiger la unua. La ĉeestante la nunjaran solenaĵon, Elvira Fibiger en sia libro pri la familihistorio reliefigas, ke en Kalisz la familio ne sole setliĝis, sed lanĉis bonege prosperantan entreprenon kaj familirezidejon. La kreiĝantaj tie dank al iliaj talentoj plej belaj muzikinstrumentoj akiris admiron en la tuta mondo. Sian vivon Fibiger familio dediĉis al fabriko produktanta pianojn kaj fortepianojn en Kalisz, al edukado de laŭvicaj generacioj de fortepianmajstroj, teknikistoj, fortepianagordigistoj por la bezonoj de la tuta lando. Kalisz fariĝis firme la urbo de ilia vivo kaj esperoj, sukcesoj kaj malsukcesoj, de rememoroj. Fine de la naŭdekaj jaroj de la deknaŭa jarcento, Arnold Fibiger la unua alilokis la fabrikon, kiun sekve gvidis lia filo Gustav Fibiger II kaj la nepo Gustav Arnold Fibiger III, la patro de la aŭtorino de la libro. Li estis la lasta posedanto de la fabriko de fortepianoj kaj pianoj kun la marko Arnold Fibiger. Post la milito, la fabriko en 1947 estis naciigita kaj ricevis la nomon Fabriko de fortepianoj kaj pianoj Kalisia. Malgraŭ fremdaj devenradikoj, la membroj de la familio fariĝis veraj polaj patriotoj. La lasta posedanto de la fabriko en la jaroj de la dua mondmilito estis soldato de la 12. Artileria regimento en Kalisz. Li aktive partoprenis defendajn kontraŭ germanajn batalojn apud la lokoj Łęczyca, Kutno, Młodzieszyn. En batalo apud Bzura rivero li estis vundita. Li trafis al milito stagejo en Woldenberg, sed malgraŭ insistaj persvadoj li ne subskribis Volksliston. La fratino de lia patro estis senkompate murdita de germanoj en 1945 en la grupo de 56 personoj en Skarŝef-arbaro pro la agado en la rezista movado. Kelkajn tagojn poste pereis la patrino. Gustav Arnold Fibiger la tria, rekone pro siei dum militei meritoi, estis distingita per la cruzo de batal bravuloi. Cei crome, malgrau la nasigo de sia fabrico, li laboris en gi gis la emeritigio. Danca li, en 1950, Kalisia productis 136 pianoin, unu jaron poste duoble pli. 150 el ili estis exportitei en 1951 al Svedio, Finlando, Norvegio. En 1953 Gustav Arnold Fibiger la tria comencis laboroin pri nova modelo de concerta fortepiano Mo 200
pro kiu en 1956 li ricevis oran meritkrucon. Nun en Kalisz funkcias kelkdek firmoj, okupirantaj pri la renovigado kaj konstruado de fortepianoj kaj pianoj. Junuloj daŭre akiras kompetentojn en la teknikumo pri fortepian konstruado, kies patrono estas Gustav Arnold Fibiger. Temas pri la unusola en Pollando kaj unu el tri en la tuta mondo lernejo, kiu per edukas profesiajn agordigantojn kaj akustikajn ĝustigantojn de la klavinstrumentoj. Okaze de la jaro de Fibiger familio en Kalisz estas okazontaj kelkdek muzikaj eventoj, prelegoj kaj laborrenkontoj, interalie pri la sonreguligado kaj konstruo de pianoj por infanoj. La plej juna membro de Fibiger familio laboras nun pri la dokumenta filmo dediĉita al la elstaraj civitanoj de la urbo. Elvira Fibiger mem laboras pri sia dua libro dediĉita al la historio de la familio Fortepiano mia amo. Parolas pola retradio en Esperanto. La fondajo Antoni Grabowski, kreiginta base de la grand anima donaco de la pola esperantisto Adam Goralski, subtenas la esperanto kulturon per premioj kaj subvencioj. Nuniare la unua kaj samtempe la unusola premio en la alteco de 800 usonaj dolaroj estis atribuita al Bertilo Wennergren, Svedio, Germanio. Tiel Grabowski fondajo agnoskis liain elstarain contribuoin al esperantologio. Per sia plena man libro de esperanta grammatico, nun en nova, dec quina versio, iam aperinta rete, li creis novecan referenzon por prescribi esperanto grammaticon. Aplicante simplan terminologion kaj presentante ekzemplojn el kvalitaj fontoj, Pomego explicas ĉiujn aspektojn de la Esperanto-gramatiko. Aldonendas, ke Bertilo Wennergren, estante akademiano ekde 2001, deĵoris kiel direktoro de la sekcioj pri gramatiko kaj pri la ĝenerala vortaro. En tiu ĉi lasta funkcio li iniciatis kaj subskribis la naŭan oficialan aldonon al la Universala Vortaro en 2007. Bertilo Wennergren kreis ankaŭ la retpaĝon Tekstaro, kiu ebligas la traserĉon kaj komparon de vasta literatura kaj gazetara tekstaro kun pli ol 10 milionoj da vortoj. Laste, la 10 de septembro, Bertilo Wennergren lancis profunde prilaboritan kaj plivastigitan version de la PIF-serĉilo en vortaro.net kun kelkaj gravaj novaĵoj. Ni daŭrigas la programon de la Pola Retradio. Coran saluton, carega auscultantoi, en nia letterkesta programmero. En kiu tradizie, en la comenzo, ancau en la nomo de miei collegoi, mi volas danki pro ciui shatosignoi Facebook profile, pro la disconigado de informoi pri niei unuopei elsendoi, kai pro ciui confirmoi kai messagioi. Dankon Edmund Ludwig el Francio, vi aliris al tiui, kiui commentis la novan aspekton de nia elsendo platformo. Gratulon alla tecnica skipo de Polar Tradio. Belas la retejo, ne longis pauso, mi gioias pro la rea ebleco vin auscolti. Tre gioigis nin viei vortoi coran dankon. No, la pauso effektive estis ne longa. Iom provokis tamen nian brazilan radioamikon Leandro Abrahaut, konfesi, mi sopiras pri viaj elsendoj.
Mi esperas do Leandro che nun vi ancau eble shatus iom commenti au recensi iun ella elsendoi ne attendas. Quelcfoie nur la informo pri la reago ie concreta programero efficas kiel bonega recenso. Ikuko Kitagawa el Japanio mesagis mi ciam juas vian elsendon. Coran dankon pro viei ciamai clopodoi. Mi transcendis la elsendon al iuna filipina poeto, kiu amas William Old. Tutcoran dankon Ikuko Kitagawa pro ĉi tiu konkreta diskonigo. Mi esperas che la elsendo placis al la concernato, sed ancau foie eble scribu kion vi mem plei shatas en la elsendoi, au eble ec ĉu vi shatus al ni ion konkretan proponi, kiel la temon de la elsendoi. Rilate la audigitan fragmenton de nia literatura elsendo el 1959, gioigis nin la reago de Paolo Sergio Viana el Brasilo. Li scribis la legado de la infana raso estas mirindajo. Via reago, Paolo, estas la plei bona ilustrajo por tiui miei commentoi rilate la comenzon de la profesia esperanto redaccio de Pola Radio, ciam mi ciam atentigas che cun laboris cun ni la cremo de la polei radio parolistoi. Cetere, Paolo, danke mi confirmas vian alian commenton. Memorinda documento esas tiu son registrajo de la interviuo con Tischler. Ni multe ŝuldas al tiu eminenta esperantisto. Efektive kaj mi tre ĝojis ke en tiuj malmultaj sondokumentoj kiuj restis el la pasinteco tiu ĉi interparolo konserviĝis. Kiel ĵus mi diris reaginte al la letero de nia japana aŭskultantino, che nie ciam estas malferma ie diversei proponui, quancam la realigado, quelc foie, ocasas lame, interesan proponon donis al nios Wichmann el Nederlando scribinte, mi citas, pasin vendrede mi audis vian rubricon lettercesto, en quiu mi audis diversein laudoin pri la iam farita interviuo cun William Old. No, mi volonte povas aligi al tiu contentega auscultantaro. En Nederlando estas iu kiu havas retpagion pri proverboi. Eble estas interesse por vi foje intervjui nin pri lia projekto. Dankon jos pro via program sugesto. Estas interesse, kaj se mi ne eraras, plurfoje mi renkontis tiun iun en Rotterdamo ne sciante pri lia laboro. Volonte mi sekvos vian sugeston. Bela surprizo estis la mesaĝo de Jerzy Walaszek el Pollando. Dankon, cara Barbara, pro via senlaca kaj sen interesa continuado de via por Esperanta laboro kiel iama redaktorino de Esperanta Radio el Pola Lulilo de Esperanto. Amike, Antonio el Sosnowiec. Do tutkoran dankon pro viaj rekonaj vortoj, kiujn mi akceptas kiel vian rekonon por la laboro de nia tuta redakcia skipo, inclusive alinandain collaborantoin. Vi scribas pri sen interesa continuado, kiu esas vero, sed des pli grandan dankemon ni ŝuldas al ĉiuj, kiuj helpas al ni daŭrigi tiun laboron. En kelkaj monatoj ni ne ricevis subtenon, des pli mi volas danki pro la subtena memoro en julio al Gintaras Žalnis el Litovio, en junio al Alvaro Motta el Brasilo, kaj Lydia Buis el Belgio, se mi boneme pronuncas, en mayo al Carlos Spinola el Hispanio, kaj David Henderson el Usono, en marto al Sunneve Myntinen el Finlando. La donacoin ricevitain en februaro kaj januaro niam confirmis, sed ne tiun kiu venis de Maria Murphy el Usono. Do
Tion kun kora danko mi faras nun, dankante al ciui, ciui comprenas che sen la subeteno, sen helpo estas tre malfacile realigi kaj daŭrigi nian laboron. Al vi ciui mi volas dedici fragmenton de la canzono ce ligno fairo en la plenumo de Irina Vorobiova kaj Andrei Buzikov. Carese vibra cumas, la corpon de guitaro, la cor tra pico salto, per splite echo cri. Oscillas firmamento, con lumo de stellaro, bonegas che en ci vesper, e collectigis ni. Oscillas firmamento, con lumo de stellaro, bonegas che en ci vesper, e collectigis ni. Carei auscultantoi, nia letterchesta rincontigio, proximigis alla fino, finiras nia sabata esperanto el sendo. Gis la baldava raudo.